pembibitan tanaman yang masih kecil. Ini disebut dengan pembibit. Menurut bibitnya sih pembibit Mangrove Center. Ini salah satu beberapa tanaman yang dihasilkan dari Mangrove Center. Ini ada tanaman hias, ini adalah hutan bakau di Mangrove Center. Aduh, nyampe-nyampenya. Ih. Di sini areanya. Ini Taman Cemara. Ini ada area sepatu roda bersebelahan dengan pantai. Ombaknya dahsyat, guys. Sampai sini, sampai ternyata. Ini air payo, teman-teman. Pertemuan antara air tawar dengan air laut. Di sana ada laut. Wah, ombaknya, spoi anginnya.